Čekaj, ovdje ćemo ovdje jedna udruga, brat. Čekaj, stani. Malo ćemo ponoviti, hitna je tamo prošla. Ok. Tako, bravo. Dobro. Bravo, Ale, to je to. Tako pada. Probajte mi onako malo čelo u šćelo. Tako malo, bravo. Odlično. Tak, vidiš ti. To je taj touch. Bravo, to je to. Slobodno daj tako malo spontanosti, to je super. To je. Bravo. To je to. Jedno u drugo, bravo. Skoro pa poljubac. Sto lat, niech żyją nam. 100 lat, niech żyją nam. Jeszcze raz, niech żyją nam. Niech żyją nam! Brawo! To pa ćemo vidjeti samo hoću sa leđa, tako da se vjenčanica vuče da je katedrala ispred vas. To je to. Čekaj na moj znak. Bravo. Odlično. I zagrljaj tako s leđa. Bravo, osta tako tu. Bravo, to je to. Tako. Još mi ostanite tu, bravo.